قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, я Аллагь, Аллагьу Таала бугюн болуша тутуп турагъан Шабан, Ражаб айны ичиндеги оразаларны Аллагь къабул этсин, камил этсин, къардашлар. Бу Ражаб айны ичинде оразалар кёп уллу, сыйлы оразалардыр. Оьзюн тутмакъ булан Аллагьу Тааланы разилигине етишеген, дюньяда да, ахыратда да талайлы болагъан шулай сыйлы оразалардыр, къардашлар. Бугюн болгъунчагъа тутгъан ва тутуп турагъан оразаларны Аллагьу Таала къабул этсин, камил этсин, я Аллагь. Гьар бир затны этеген заманда, гьар бир затны оьзюню кюрчюсю бола, къардашлар. Оразалар болсун, намазлар болсун, тюрлю-тюрлю башгъа оьзге ибадатлар болсун, гьар бир затны кюрчюсю таза юрекде таза ният болмакъдыр, къардашлар. Шу ният деп айтагъан зат шончакъы да бек уллу затдыр. Гьатта алимлер башгъа оьзге кюрчюлени арасында лап да биринчи ерге шу нияты таза болмакъ деп айтагъан амалны, къардашлар, биринчи ерге сала. Гьали шариат китаплар болсун, ваъза-насигьатдагъы башгъа оьзге китаплар болсун, шону башын башлайгъан заманда алимлер, къардашлар, ният булан байлавлу болгъан Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадисни эсгере. Неге? Неге тюгюл эсе, гьар бир этеген иш адамны юрегинде ниятына гёре болагъан саялы. Ай, мен шу китапны язаман Аллагь биллагь учун, Аллагьны разилигин алмакъ учун, таза къаст ният булан деп айтып, шулай мурат булан, шулай ният булан, къардашлар, шулай гьадислени гелтирген кюй бола. Неге деп сорав берсегиз, неге тюгюл эсе, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «إنما الأعمال بالنيات», гьар бир этген иш ниятгъа байлавлудур. «لكل امرئ ما نوى», гьар адамгъа оьзюню юрегини ниятына гёре савап да язар дей. Не иш болса да, китап язмакъ болсун, ваъза-насигьат этмек болсун, башгъа оьзге иш болсун, юрегинде не нияты бар эди буса, шо ниятына гёре савап да язылар деп айтды, къардашлар. Неге булай ниятгъа китапларда тергев бере, къардашлар? Неге тюгюл эсе, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «ألا وإن في الجسد مضغة». Эс тап, гьакъ кюйде адамны чархында бир эт гесек бардыр. Шо эт гесек эгер де таза болса, бары да саны, санлары, чархы таза болур. Эгер де шо къаркъарасында эт гесек нас болса, бузулса, пасат болса, яман болса, шо да адамны къаркъарасында бары чархы бузуладыр. «ألا وهي القلب». Сен эс тап, шо адамны къаркъарасында эт гесек, оьзюнден бары зат зависит этеген юрекдир деп айтды. О саялы, къардашлар, бу юрекге алимлер бек тергев бере эди, гьатта бары затдан алдын шону сала болгъан. Неге? Иманны, динни, бары зат да юрекден таба чы да, къардашлар. Артсонг экинчилей геле тил. Бу нияты таза болмакъ деп айтагъан зат бек уллу, къыйын, авур ишлердир, къардашлар. Ким буса да оьзюн юрютюп болмайгъан, айрыча бир къоччакъ адам болмаса, шону уьстюнде ишлеп болмайгъан шулай бек уллу, къыйын ишдир, къардашлар, юрекде шу ниятны таза кюйде сакъламакъ. Имам ат-Тастариге бириси сорагъан деп айта: «أي شيء أشد على النفس؟» Адамгъа, нафсгъа лап да къыйын, лап да авур этмеге не амалдыр, не затдыр деп айтып сорагъан заманда, берген соравгъа жавап бере туруп айтды: «الإخلاص». Юрегинде ниятын тюз этип бажармакъ деп айтды. Неге деп айтып сорасакъ, неге тюгюл эсе, къардашлар, бу юрек инсандан оьзюне ихтиярсыз сюйсе о якъгъа ава, сюйсе бу якъгъа авагъан саялы. Гьатта бизин бийибиз Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шо юрекдеги ниятгъа бек тергев бере эди. Гьар заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам: «يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك». Гьей, юреклени сюйген янына бакъдырагъан Аллагьым, деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалам. Шу мени юрегимни сен ислам динини уьстюнде къатты кюйде токътат деп айтып, шулай Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Аллагьгъа тилей болгъан, оьзюню юрегинде шу тазалыкъны, иманны, динни айырып къоймасын, алып къоймасын деп айтып. Шончакъы да шулай бизден ихтиярсыз сюйген якъгъа авмагъа болагъан затдыр бу юрек деп айтагъан. О саялы имам Тастариге сорав берген заманда, инсангъа лап да авур зат оьзюн сакъламагъа юрекдеги тазалыкъдыр деп айтды. Неге Мугьаммад алейгьиссалату вассалам булай юрекге бек тергев берген? Неге тюгюл эсе, къардашлар, юрек деп айтагъан зат Аллагьу Таала оьзюне къарайгъан ердир. Абу Гьурайрадан гелген гьадис бар. «إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم». Аллагьу Таала, Мугьаммад алейгьиссалам айта, Абу Гьурайра риваят эте. Аллагьу Таала къарайгъан заманда сизин бет келпетлеригизге къарамай, сизин байлыгъыгъызгъа, малыгъызгъа къарамай, тек Аллагьу Таала башлап сизин юреклеригизге къарай ва артында этеген яхшы амалларыгъызгъа къарай деп айта. Шону юрегинде бир иш этеген заманда не ниятны этилди, яхшы иш этдим яда яман иш этдим деп айтып, Аллагьу Таала башлап сизин юреклеригизге, сонг этеген артында амаллагъа къарай деп айтды. О саялы айрыча Аллагьу Таала шу юрекге, юрекни тазалыгъына тергев береген саялы Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьар заман дуа эте болгъан: «يا مقلب القلوب», эй юреклени сюйген янына бакъдырагъан Аллагь, «ثبت قلبي على دينك». Сени дининг уьстюнде мени юрегимни къатты кюйде токътат деп айтып шулай дуа эте болгъан. Мугьаммад алейгьиссалам шулай дуа этгенден сонг, бизге дагъы да бек тийишлидир гьар заман Аллагьгъа тилемеге, Аллагьгъа ялбармагъа. Шу юреклерибизни бизин терс ёлгъа бакъдырып къойма, Аллагьым, сен адашдырып къойма. Ислам динини уьстюнде гьаман турагъан кюйде, сени булан ойлашып, сени булан пикру этип турагъан кюйде эт дагъы мени юрегим деп айтып, тазалыкъны гьар заман Аллагьдан тилеме тарыкъдыр. О саялы китапларда айта: «إن الإخلاص لله تعالى من أعظم الأصول في دين الإسلام». Ислам динини ичинде тазалыкъ деп айтагъан зат лап да уллу кюрчюлеринден бир кюрчюдюр деп айтды. Гьали уьстюне гелип тура Ражаб ай, сонг артына Шабан ай, сонг артына геле Рамазан ай. Биз айтабыз, Ражаб ай чачывну айыдыр, Шабан ай сугъармакъны айыдыр, Рамазан ай гелимни орагъан, гелимни алагъан, жыягъан ай деп айта. Шулар барысы да дюр гьакъ, къардашлар. Амма ораза тутагъан заманда, ибадат этеген заманда шу юрекдеги ниятны тюзлеп бажармасакъ, шу Аллагьу Таала гьар заман бизин юрегибиздеги ниятланы тюз ёлгъа тюзлесин деп айтып, Аллагьгъа тилеп, шонда тюзлюкню талап этмесек, къардашлар, биз терс ёлгъа гетип къалма болабыз, этген амалларыбыз да пуч болуп къалмагъа. О саялы Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». Инсан ахыр къыямат гюн оьзюню яратып, ес болуп, сакълап турагъан Аллагьны ёлукъмагъа сюйген заманында шо адам яхшы амал этсин. Этеген яхшы амалында, ибадатында бир Аллагьдан къайры биревню де арачы этип, ширк этип, биревню де тутмасын деп айта. Ай, мунда Аллагьу Таала бизге айрыча айтып, англатып тура. Сени юрегингдеги ниятынга айрыча сен тергев бер. Дагъы кюйде сагъа ярамас. Тангала къыямат гюн мени ёлукъма сюе бусанг, юрекдеги ниятны тазалап тюгюл эсе, ёлукъ болмажакъсан деген зат айта. Бир керен бир гиши, Тамиму Дари радияллагьу ангьу, Пайхаммар алейгьиссалам асгьабасына айта: «ما صلاتك بالليل؟» Бу гетген гече нечик болду? Нечик намаз къылмакълыгъынг нечик болду сени? Нечакъы намаз къылдынг? Ибадатынг нечик болду деп айтып, ибадат гьакъында сорады дей. فغضب غضبا شديدا. Тамиму Дари бу берген соравгъа бек яман ачувланды дей. Ачувланып айтды дей: «Валлагьи, Аллагь учун, Аллагьны ант этемен, – деген. – لركعة أصليها في جوف الليل في السر أحب إلي من أن أصلي الليل كله ثم أقصه على الناس». Сав гечени узагъына эртен болгъунча токътамай намазланы къылып, эртен болгъан заманда мен пуланча гече булай намазлар къылдым деп айтып, шу сёзню лакъырны этгинчеге магъа сюйкюмлюдюр гече бир ракаат намазлар къылып ятып юхламагъа деп айтды. Неге айта бугъар? Неге тюгюл эсе, халкъгъа айтгъан заманда этген яхшы амалын, амалгъа гёземаллыкъ гирмеге бола. Эгер де этген амалгъа гёземаллыкъ гирсе, этген амалын Аллагьу Таала къабул этмейди. О саялгъа буса ярай, къардашлар, كان أبو أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه يوما في المسجد. Абу Амама деп айтагъан гиши бир керен межитде эди. Межитде бу олтуруп намаз къылып, шулай токътап тура эди. ورأى رجلا ساجدا يبكي بشدة. Инсан суждагъа баргъан гьалда яхшы кюйде, къатты кюйде йылай эди. Хыйлы заман суждагъа баргъан гьалда межитге де гелип къатты кюйде йылап турду дей. Гьатта йылап битген заманда башында чалмасы да болгъан, чалманы бир гесегин алып, гёзьяшларын сыйпама башлады дей. Сибирмеге башлады дей. Гьали бу гёзьяшларын сибирип битген заманда бу Абу Амама разияллагьу ангьу айта: «ما أحسن بكاك». Не арив йыладынг сен деп айта. Суждагъа баргъан заманда сен не арив йыладынг. Амма шу межитде адамлар гёреген кюйде, халкъны алдында шулай йыламай, янгыз уьйде йылагъан буса дагъы да яхшы болур эди деп айтды дей, къардашлар. Ай, сени этеген ибадатынг пуч болуп къалмагъа къоркъув бар, гёземелик гирип къалмагъа къоркъув бар. Халкъ, адамлар, халкъ гёре эди, шулай йыламай, яшыртгъын, янгыз ерде шулай йылай болгъан буса, бек арив бола эди. Бир китапда гёрдюм, къардашлар, эр-къатын бир-бирине яшап турагъан заманда эри къатыны къырыйына бар кюйде 20 йылны узагъында гечелени ибадатларына йылай туруп шулай оьтгерди. Бир де къатыны билмей эди, эри, къырыйындагъы эри шу кюйде йылай туруп гечелени оьтгереген. Шончакъы да оьзю этеген амалны яшырып юрюй эди деп айтмагъыз герек. Неге, неге тюгюл эсе, олар къоркъа болгъан. Этеген ибадатгъа гёземелик гирсе, бары пуч болуп къалмагъа болагъан саялы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта чы: «إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغى به وجهه». Аллагь учун болуп тюгюл эсе, таза ниятдан болуп тюгюл эсе, этген амалны Аллагьу Таала къабул этмес деп айтды, къардашлар. О саялы имам Шафии рагьимагьуллагь айта: «وددت أن الناس تعلموا هذا العلم». Бир яхшы амал этген заманда этгенине болагъан савабы пуч болуп къалармы экен деп айтып, шондан къоркъуп айта эди имам Шафии. Шу хасият, къардашлар, Аллагь-биллагь учун деп айтагъан хасият, этген амалны яшырмакъ деп айтагъан зат, нияты таза болмакъ деп айтагъан зат, Пайхаммар алейгьиссаламдан башлап асгьабалары, асгьабалары сонгуларында шолардан гелеген арив асил хасиятдыр, къардашлар. Бизин заманыбызда артдагъы вакътилерде этеген яхшы ишлер этилип къалса да, гёземеликге кёп айланып бара, къардашлар. Олар бир иш эте буса, Аллагь-биллагь учун этейим, этмеклик деп айтагъан зат гюнден-гюн аз болуп бара. Тек шу Аллагь-биллагь учун деп айтагъан шу ниятны, къастны юрекде болдурмасакъ, къардашлар, тангала биз этген амаллар бары да пуч болуп, негьакъ болуп къалма уллу къоркъув бар. О саялы Умар асгьаба разияллагьу ангьу этеген амалын яшыртгъын эте эди, иншааллагь. Муну ачыкъдан этмеге ярамай деген зат тюгюл, къардашлар. Амалны, яхшы затны ачыкъдан этмеге де ярай. Тек яшыртгъын этмеге артыкъдыр. Ачыкъдан этмек булан сен гёземеликден къоркъмайман деп эсинге геле буса, ачыкъдан этмеге де ярай. Амма шу гёземеликден сакъламакъ учун яшыртгъын этсе артыкъдыр. О саялы Умар асгьаба разияллагьу ангьу гьар гече, болмаса гечелени кёп яны къыргъа чыгъа болгъан. Ону-муну алып къыргъа чыгъа эди. Шолай гечелерден бирисинде Умар асгьаба къыргъа чыкъгъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабаларындан бириси Талгьат разияллагьу ангьу муну гёрдю. Гечени бир ортасында къыргъа чыгъа. Бу ойлаша: «Бакъ, бары халкъ гечени ортасында уьюнде бола, юхлай, намаз эте, ибадат эте. Бусурманланы халифа буса гечени бир ортасында къыргъа чыкъгъан, бу неге чыкъгъан экен?» — деп айтып, муну артына тюшюп гьызарланма башлады Талгьа разияллагьу ангьу. Гьали бу Умар асгьаба бир уьйге гирди. Бир уьйге гирип, кесек заман онда туруп, сонг башгъа уьйге гирди. Шулай бир нече уьйге гирди Умар асгьаба разияллагьу ангьу шо гече. Эртен болгъан заманда, я, шу не учун, не зат саялы гирген экен Умар асгьаба шу пуланчаны уьюне деп айтып, шонда гирген заманда юрюп де болмайгъан, эки де гёзю де гёрмеген бир уллу къатынны гёрдю. Уллу къатынны гёрген заманда бу Талгьа разияллагьу ангьу айтды дей: «Э, шу гетген гече бир адам сени уьстюнге гелген эди. Не учун, не зат саялы гелген эди сени уьстюнге шо?» — деген. Бу айтды дей: «Шулай мени гьалым нечакъы боламса да къыйын. магъа кёмек этмек учун, магъа тарыкъ затны болдурмакъ учун, шулай гьар гече шу ким буса да бирев гелип, магъа шулай кёмек эте эди», — деп айтды. Умар асгьабаны гертилигин англагъан заман Абу Талгьа оьзю оьзюне айып эте туруп айтды: «Гьей, Абу Талгьа, сен ким болуп къалгъансан Умар асгьабаны артына тюшюп, ону гьызарламагъа? Гьей, Абу Талгьа», — деп айтып, огъар айып, оьзю оьзюне айып этди дей, къардашлар. Бу таза ният деп айтагъан зат, къасты таза болмакъ, Аллагь биллагь учун деп айтагъан зат, къардашлар, эгер де адамланы арасында, умматны арасында болса, янгыз шу адамланы битмей, шуну яхшылыгъы, къардашлар, бары умматдагъы халкъгъа тиедир. Жамаатдагъы бары халкъгъа тиедир. Эгер де жамаат ичинде Аллагь биллагь учун деп айтып, шулай таза ниятны айланагъанлар болмакъ булан, шону баракаты, яхшылыгъы да башгъалагъа да тиедир дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Иннама янсуруллагьу гьазигьил умма». Аллагьу Таала шу умматгъа кёмек этип туражакъ. Гючю де ёкъ, харжы да ёкъ, бир осал адам бар чакъы, шоланы къылагъан намазлары бар чакъы, шолар этип, дуалар этип тургъан чакъы, шоланы Аллагь биллагь учун деп айтып, шоланы юреклериндеги ниятлары таза болгъунчагъа Аллагьу Таала шу умматгъа, халкъгъа кёмек этер. Аллагьны кёмеги таймас деп айтды шу умматгъа. Ай, шоланы юреклеринде таза нияты болмакъ саялыгъа да Аллагьу Таала бу умматгъа, халкъгъа кёмек этер. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Нечик уллу затдыр бу Аллагь учун деп айтагъан зат, нечик уллу затдыр Аллагьны алдында. Гьали этеген амал аз деп айтып, этеген яхшылыкъ аз деп айтып, ону гиччи гёрюп къоймагъа да ярамайдыр, къардашлар. Олай этеген яхшы амалым уллу деп айтып, ону уллу да гёрмеге тарыкъ тюгюл, къардашлар. Этген яхшы ишини уллулугъуна да, гиччисине де багьа береген Аллагьдыр. Эгер де инсанны юрегинде нияты Аллагь биллагь учун болса, шону этген яхшы амалы нечакъы гиччи болса да, тавлар чакъы уллу этер Аллагь. Шо этген яхшы амалы нечакъы уллу тавлар чакъы болса да, юрегинде нияты яман болмакъ саялы Аллагьу Таала береген савабын аз этер. О саялы Али асгьаба разияллагьу ангьу айта болгъан: «Ла тагьтамму ли къиллати амал, вагьтамму лил къубул». Сиз этген амалны азлыгъына къарамагъыз. Сиз къарагъыз, Аллагьу Таала сен этген амалны къабул этермикен яда этмесмикен деп айтды. Сен бир иш этеген заманда, яхшы амал этеген заманда сени юрегингде ниятынг таза дюр эдими, тюгюл эдими, шогъар къара. Аллагьу Таала этген амалынг къабул этермикен, этмесмикен, шогъар къара. Этген амалланы оьлчевюне къарама деп айтды. Ибну Касир Къуранда Аллагьу Тааланы сёзюн эсгере туруп, Къуранда Аллагь айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Валлагьу юдаифу лиман яша». Аллагьу Таала оьзю сюйгенлеге этген амалланы савабын артдырар дей. Оьзю сюйген адамлагъа савапларын артдырар деген сёзню маънасын чече туруп, Ибну Касир, рагьимагьуллагь, айта: «Бихисаби ихласигьи фи амалигьи». Ниятыны тазалыгъына гёре этген амалыны савабын артдырар дей. Нечакъы аз болса да, адам нияты таза болса, юрегине, ниятына гёре Аллагьу Таала шо савабны артдырар, гьатта уллу тавлар чакъы, дюньяны ичинде лап да уллу тавлар чакъы шулай артдырар дей саваплар. Гьали ону гьакъында сёйлей туруп, дагъы да китапларда бар. Амалны нечакъы гиччи буса да, шону гиччилигине къарамагъыз дей. Мисал учун, ёлда оьтюп барагъан заманда Аллагьны аты язылгъан бир гиччине кагъыз гёрсегиз де, яда ёлда оьтюп барагъан заманда адамлар пуршав этеген кюйде таш болсун, яда тегенек болсун, башгъа оьзге зат болса да, шу гиччи зат дагъы деп айтып, шогъар къарамагъыз дей. Мен шуну Аллагь биллагь учун тайдырарман, адамлагъа пуршав болмайгъан кюйде, Аллагь биллагь учун, Аллагьны атын сыйларман деп, шулай къастындан, шулай ниятындан, этеген амалны ниятын таза кюйде этип бажаргъан заманда, шо заман Аллагьу Таала савабын артдырар дей. Гьатта бу китапларда айта, къардашлар, нияты таза болмакъ булан уллу гюнагьлардан да гечип къояр дей. Гьали муна бир китапда бир хабарны эсгере, бир къатын гиши болгъан деп айта, яман юрюйген. Зина этеген, яман юрюйген бир къатын гиши болгъан. Бу къатын гиши бир керен сувсабында яллап барагъан бир итни гёрдюм дей. Мен Аллагь биллагь учун шу итге сув берермен деп айтып, шулай ниятына, шулай къастына шу итге сув берген саялгъа, шону юрегиндеги нияты да Аллагь биллагь учун деген къастына болгъан саялгъа, Аллагьу Таала шо къатынны алда этген зиналарындан, оьзге гюнагьларындан да гечди деп айтды, къардашлар. Ният таза болмакъ булан этген амалланы, этген ваъзаланы Аллагь къабул этер. Нияты таза болмакъ булан Аллагьу Таала шу адамланы дуаларына жавап берер. Дюньяда да, ахыратда да Аллагьу Таала шу адамны даражаларын гётерер. Аллагьу Таала шу адамны васваслыкъдан тазалар. Халкъны арасында оьзден де болуп, Аллагьны алдында, Аллагьны къулларына болуп, юрегинде нияты таза болмакъ саялы. Аллагьу Таала умматда халкъгъа кёмек этер. Тюрлю-тюрлю къыйынлыкъланы, балагьланы Аллагь гётерер. Юрекде Аллагьны болдуртар, нияты таза болмакъ булан. Аллагьу Таала инсанны иманын гючлендирер, гьатта гюнагь ишлер этмеге сюймейген кюйде, отвращение болагъан кюйде. Дюньяда да, ахыратда да шу адам амин болур гьар бир къоркъувлардан. Ва Аллагьу Таала шону дюньяда да, ахыратда да тюз ёлгъа тюзлер деп айтды. Шулай уллу зат, къардашлар, нияты таза болмакъ. Эгер де адам нияты таза болса, юрекдеги гюлчюлюкню тайдырар деп айта. Адамны юрегини нияты таза болгъан заманда терс затны гёрсе, ола шу зат терс, гьакъ затны гёрген заманда, ола шу зат гьакъ деп айтагъан деп сёйлейгенлерден болур дей. Адамны юрегинде нияты таза болгъан заманда Аллагьу Таала бек уллу даражалагъа гётерер дей. Ай, шуну гьакъында сёйлей туруп айта, не учун, не зат саялы Абубакр Сыддыкъ разияллагьу ангьу башгъа асгьабалардан сыйлы болду деп айтып сорав берген заманда, асгьабаланы арасында бириси айтды дей: Абубакр асгьаба бизден кёп намаз къылып, кёп ораза тутуп, олар ибадат этмек булан озмады. Абубакр асгьаба халкъгъа этген ваъза-насигьатлары булан, юрегиндеги нияты таза болмакълыкъ булан бизден озду деп айта эди. Гёресиз, къардашлар, бу ерде де ният уллу затдыр. Гьатта ахыр къыямат гюн Аллагьу Таала уллу азаплардан шу адамны къутгъарар дей. Ахырда Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадисни эсгерейим. Китапларда айта, Абу Гьурайра разияллагьу ангьудан гелген гьадис. «Ман асъадан нас би шафаатика, я Расулаллагь?» Гьей Аллагьны элчиси, ахыр къыямат гюн болгъан заманда сени шафаатынга ес болуп, Аллагьны алдына лап да талайлы адам кимдир деп Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа бириси сорав берди. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам берген соравгъа жавап бере туруп айтды дей: юрегин де тазалап, Аллагь биллагь учун деп айтып, эгер де инсан «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калиманы айтып бажарса, шо адам ахыр къыямат гюн болгъан заманда мени шафаатыма ес де болуп, Аллагьны алдына лап да талайлы адамлардан болур деп айтды дей, къардашлар. Бу ерде янгыз «Ла илагьа иллаллагь» деп айтмакъ булан токътамай, «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы айтагъан заманда толу кюйде, мен шу калиманы Аллагь учун айтарман, Аллагьны разилигин къазанмакъ учун айтарман деген шулай ниятны айтып бажарса, шолай уллу насипге геле дей. О саялы тарикъат устазларыны алдына баргъан заманда олар лап да биринчи уьйретеген зат: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». Гьей Аллагьым, мени къастым сенсен, сени разилигингни де талап этемен деп айта. Шу таза ниятгъа уьйрете, къардашлар, тарикъатлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Салату жаназа, жаназа намаз.